Yamangana majego toya chaka kurwa ase county ya Nyamira maiga ye kyombekeri ky'abanyagatari KMPDU korali bunamba chikonyara kogendo omugiro wemiremo anasinyagitari che serikali nigomeye county ya Nyamira emiroberi yagendera chokolekana buna botambe kolengana ne kyombeki ky'abanyagatari KMPDU nigo bagosereria sogote yabuna goikirabone g'abanyagatari mbarakano enenga yabo ya kiromutenye ase batu bene bachikogenda omugiro muri kityo county ya Nyamira jobu maange nigatare county ya Nyamira na tuarigando botioro asenya gitari nene ya Nyamira rifaro maiga yekiombe kwegerera obwenu w'abanyagitari ya KMPDU korali abunamba chigotwara omugiro umunyagitari omonene asenyagitari Nyamira rifaro Jared Oeba nateba nonya nigo obokoreri nigo bogendrete buna botambe. I wish to confirm to the public that the hospital has been running smoothly. There has never been any interruption of services, especially after the health workers unions called for withdrawal of services following salary delays. Naironelia egati abakori emeremo asenyagitari yumbu ya mono abagendrete gukora emeremo yabo buna botambe nonya omugiro oraletigwe. We want to thank the staffs who have been coming to offer services to our patients. I wish to reassure the public that Nyamira County Referral Hospital is offering all services. Therefore, the members of the public, please come to the hospital and make good use of the services. Ase asaba bakori emeremo ase sector bochenu koremereria ekero bagendete kurigereria okugania kwabo and encourage them to continue doing the same, even as the government does its best to sort out the issue of salary delays. Ensemo y'abaroire n'abalitumirana nabo asenyagitari yo mbairaneri abanyagitari mbuya mono asoko genderera kurwalia ngoro kuchakimura twasagitari twagwaniwe ngo mutoyo Samaria tanguruku Veronica Nyamoya nachirege nyagitari kochekiwa nina tozi twachekiwa batambe nchendo cy'abanyagitari mbiya bari egasimbiye enret magomo imogoteba jetindo chibantu semba komete mbasaba eserikali kwirege cyambukiro kyabwango kurigereria okugania kwa banyagitari n'abakori emeremo ase sector bochenu bakira korra barweri baito barororo twanyengo bubweni obolense mono asingenjo ng'abanyagitari mbanya kubakanu kibasi cyabasama tukaetire nabaro umwanya bantu mbali nenchara mbali n'abana bakurageria mbali n'abarweri nabaro bakubonta gwakanira Watu wasabia serikali yaito ebakana umushahara erinda matibabu aendelea buna botambi bona bonta itogotebanga nabere bijabanya wale kibesi cyabo erinde baendelea gutokora services ya sande ntoko ganya twara arema buna riria abanyagitari abande kero batari gutoko bona bonta itentebe nga asenyagitari yaito mbaga enderete ake asokonya kobwene tinda igukesi kyo murwairo